Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir slime günüyle daha beraberiz arkadaşlar. Bayağı büyük bir slime olacak. Bugünkü slime'da arkadaşlar. Zaten başlıktan da gördüğünüz slime yapacağız arkadaşlar bugün. İlk önce videoya geçmeden önce size malzemelerimizi hatırlatayım. Borakslı su, bir kabımız ve normal suyumuz. Burada mentorumuz. Bu da arkadaşlar zaten başlıktan da gördünüz, onu demeyi unuttum. A101 slime'la yapacağım arkadaşlar. Yani slime dediğim yapıştırıcısıyla yapacağım. Bugün çocuklar için güvenli, su bazlı, asit içermez bir sıvı yapıştırıcı arkadaşlar. Bununla yapacağım. Elimde 5 adet bulunuyor. İsterseniz şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, karşınızda gördüğünüz gibi 5 adet slime'larım. Burada slime yapıştırıcılarım. Dediğimiz gibi mentor ve 5 adet şöyle slime'ımız var arkadaşlar. İlk başta Parrot markası döküyorum arkadaşlar. Bir kaşığımızı çıkaralım önce. Ve dökmeye başlıyorum arkadaşlar. Şurasını açalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, henüz birinizi çıkardım ve boşaltmaya başlıyorum. Arkadaşlar bu videoda renk olmayacak. Renk denemeyeceğim. Onu sizlere şimdiden belirteyim. Clear denilmez aslında, çünkü mentorumuz var. Yani clear bir slime olmayacak demek bu. Evet arkadaşlar, bunu iyice döktük. Şimdi diğerine geçelim. Evet arkadaşlar, diğeri de bu. Yani hepsi aynı daha doğrusu. Bayağı büyük bir slime olacak. Şöyle yavaşça ayrıntılı bir şekilde dökelim. Ben yapıştırıcılarımın hepsini döktüm. Düşündüm ki bayağı uzun olacak video eğer böyle yapmazsam. Şöyle arkadaşlar, azıcık daha boraksımı karıştırayım. Duyuyorsunuz. Çok az bir normal musluk suyu ekliyorum arkadaşlar. Çok az ama bakın. Çok azıcık daha koyalım. Evet, şu kadar. Hadi biraz daha koyalım, belki katı olur. Çok az bir musluk suyu koydum. Karıştırıyorum. Sıvı hale gelmesi lazım. Bayağı katı oldu. Hepsini koyuyorum arkadaşlar. Çünkü slime'ımız failed olabilir. Evet arkadaşlar. Bekleyin, ben bir karıştırayım, geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben karıştırdım. Sıra tıraş köpüğümüze geldi. Allah, vallahi bir facia yaşanıyordu. Şu an Şu an birbirlerine karışıyor köpükler. Sıkacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Önce bu kaşığı çıkartalım. Evet arkadaşlar, sıkıyorum. Şu an bayağı bir tıraş köpüğü oldu. Ben bunu karıştırıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bayağı bir karıştırdım. Çok koymuşum herhalde. Ama yapacak bir şey yok. Yine biraz daha karıştırayım. Görün. Arkadaşlar şurası bakın nasıl. Şuna bakın. Yani şu an yesim geldi gibi öyle bir şey oldu. Tabii Emre boğazına düşkündür. Karıştırıyorum. Arkadaşlar bayağı bölme yaptım. Özür dilerim. Video kısa oluyor. Fazla uzun yapmak istemiyorum yani. Adı üstünde bir slime videosu. Yani A101 yapıştırıcısıyla slime yaptık yani, zaten başlığı. Ve hazır mısınız? Geliyoruz o ana. Odakla kamera. Evet, geliyoruz. Rönesans tablosu geliyor. Odakla lan. Pardon arkadaşlar. Durun, geliyorum.
2, 3, 4. Bayağı koyuyorum. Bayağı koyuyorum. Bayağı koydum. Şimdi karıştırayım bakalım bir katılaşacak mı? Yoksa failed mi olacağız? Evet oluyor. Oluyor arkadaşlar, oluyor. Çünkü tıraş köpüğünü çok koymuşum ya. Mega bir slime. Tabii ki de yine ne yapıyorum? Arkadaşlar kamera karşısında şunu karıştırırken terden bitiyorum. Onun için kamerayı duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, şu an slime'ımız bitti denilebilir. Şöyle çıkartıp oynayabiliriz arkadaşlar. Sizce arkadaşlar nasıl olmuş? Bayağı büyük, mega bir slime. Bayağı büyük. Şu an size küçük geliyor olabilir. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bayağı bir büyük. Biraz büyük olduğu için zor sünüyor ama yani güzel bir slime ortaya çıktı arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Sizleri seviyorum arkadaşlar. 5 tane Deşedat parrot yapıştırıcıyla slime yapmayı denedik arkadaşlar. Şöyle odaklarsa tabi. Böyle 5 yapıştırıcıyla slime yapmayı denedik arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.